habang yaon po kamo sa loob kan simbahan, lalo na po kung nagpuon na ang Santa Misa. Bantayan ang sa indong personal na gamit. Bantayan po ang sa indong mga bag, as in personal na gamit, as in dai magwalat nin anuman na bagay sa tukawan, sa pag-ako kan komunyon. Tamang pag-ako kan banal na komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan ang walang kamot, mantang sa irarom ang tuong kamot. Kuanon ang hostya, gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong hostya sa atubang kanpadi o ministro. Second collection, ang satong second collection para sa tuyang padagos na pagpakarhay asin maintenance kan satong mga fasilidades. Salamat po sa pagsimbag sa pangapodan kan Arsobispo na mag-ambag kita bilang tabang sa mga tugang niyatong na apektuhan kan linog sa Mindanao. Sa paagi kan sa indong tabang, ang satong parokya nakatipon nin 26,770 pesos kan nakaaging Domingo, asin tulos na itinaupo niya to sa palasyo, tanganing ipadara sa Mindanao. Salamat po. Pagpuon kan pagbisita kan imahen ni Inang Katipanan, asin kan Santa Cruz. Nagpuon na po ang pagbisita kan imahen ni Inang Katipanan, asin Santa Cruz. Ini parte kan pag-andam niya to sa jubileo kan parokya. Nagpunpo ang pagbisita sa barangay Santa Barbara Old. Makihumapot na lang po kan schedule sa indong barangay. Novena sa kaumawan kan Our Lady of Peña Perpetual Help. Padagos po ang novenaryo sa kaumawan kan sa tong mahal na ina, nindaing sagkod na pagtabang. Ang kafiestahan gigibuhon po sa Sabado, petsa 27 kan Hunyo, igwapo nin pagprosesyon. San Pedro asin San Pablo. Ngunyan na petsa 20 sa tuyang pinunan ang novena para sa kaumawan ni San Pedro asin sa San Pablo. Ang kafiestahan po isiselebrar sa Lunes, petsa 29 kan Hunyo. Alagad ang misa gigibuhon po pagkaaga sana. Diamond Jubilee kan Cáceres. Sa petsa 29, Lunes po iyan, kafiestahan ni San Pedro asin San Pablo. Iyo po ang 75th Jubilee of Cáceres as an Archdiocese. Ang mga padi asin pamayo kan mga councils, kan mga parokya materipon sa basilika asin katedral para sa mahalagang okasyon. Kaya po, mayo po nin misa pagkahapon sa aldaw na iyan. Igwa po nin adjustment kan misa sa Barangay San Miguel durante kan pagbisita ni Inang Katipanan asin Santa Cruz. Novena asin kafiestahan ni Santa Maria Gorete. Sa petsa 27 kan Hunyo, aldaw na Sabado, iyo ang pagpuon kan novena kay Santa Maria Gorete, ang patrona kan mga jóvenes. Ini bilang pag-andam sa kafiestahan kan sa indang patrona sa petsa 6 kan Hulyo. As in ultimo, bagong miyembro kan OLPA, Hulyo 11, aldaw na Sabado, magkakaigwa po ni informasyon ang mga bagong miyembros kan Our Lady of Katipanan Association. As in sa petsa 12, aldaw na Domingo, gigibuhon ang pag-ako kan mga bagong miyembro kan asosasyon. Ang mga nagpamisa po ngunyan, 5:30 p.m. Mass. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Camarines Sur Eye Center, Jeric Nadal, Princess Floriano and family, Glenn Fortuno, Mr. and Mrs. G.V. Basto,
Vic and Vince Bailon, Risa Maniscan, Nelly Dava and family. Thanksgiving for the graduation of Erin Alexa Oxiano, Dulot Can Oxiano family. In honor of St. Peter and Paul, Dulot Can Toradjo and Luzon family. Petition Mass, Dulot ni Nelly Dava and family. Misa Common, Dulot ni Barbie Dinero. Misa Common, Dulot ni Mr. and Mrs. G.V. Basto. Para sa kalag ni Antonio Melchor, Dulot kan CSPC BSN Batch 2008 and NNHS Batch 2004. Para sa kalag ni Bienvenido, Dulot ni Salvacion Detal. Para sa mga kalag ni Elizabeth E. Grace, Dulot ni Barbie Dinero. Para sa mga kalag ni Pedro Sr. E. Pedro Jr., Dulot ni May Dinero. Para sa kalag ni Pura Luisa, Dulot ni Vic and Vince Bailon. Para sa mga kalag ni Daronel and Roberto, Dulot kan Maniscan family. Para sa kalag ni Winifredo, Dulot ni Vic and Vince Bailon. Para sa mga kalag ni Esther E. Vergilio, Dulot kan Tolosa family. Para Thanksgiving Mass, Dulot ni Selina Belen. Diyos maray na hapon liwat sa Indogabos, mga tugang sa pagtubod. Ngunyan, ika-12 na Domingo, kan ordinaryong panahon. Ngunyan na Domingo, kita pinapagirumdom kan pangangaipon niyato na magkaigwa nin kusog buot sa pagsaksi kan sa tong pagtubod. Ang liturhiyan niyato ngunyan, nagpapahayag sa sato na dai kita matakot na magpahiling nin tunay na pagsaksi sa mga katukduan kan kagurangnan. Ipagselebrar niyato sa Eucharistia ang satong pagkasararo sa
sa buhay kan satong pagtubod. An makakaibahan po niyato sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Frankie Elegio. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa. Girumdungon man yato sa misang ini ang gabos na mga ama kan sa tong familia sa pagselebrar niyato kan Father's Day. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteri. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri,
sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan kang Diyos. Mahiyarak manlugod sa tuang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katunilungan, sa mga tao marahay ang buo. Ginoo mawi ika, inurupyaw mi ika, sinasamba mi ika, pila pamuraway mi ika. Kagurang na Diyos, Adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaba, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaba. Ako aansa mo, pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa doob kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan huro, kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamulawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, kagurangnan magkaigwalugod kami, kandanay natakot, asin pagkamuot sa banal mong ngaran. Tadai ka nanggad nagkulang sa saimong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa saimong pagkamuot. Huli ka Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang mga babasahon. Si Propeta Jeremias dai nagpadara sa pagkatakot, ninhuli ta aram niya na dai siya pababayaan kan Diyos. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Sabi si Jeremias, tanadangog ko ang mga balumbagi nindakol.
Pagkatakot sa palibot, magsumbong kamo. Isusumbong ta siya, ang gabus kong katuod, nagmamanman, sagkod na ako mapadungkal. Tibaad lamang magpaloko, sa siring dadaugon ta siya, asin mababalos. Alagad, ang kagurangnan, kaiba ko, siring sa mapangyaring bayani. Kaya ang mga naglalamag sako, masurokamang. Mapapasupog nin makuri, tadai nangyari ang mga pakana. Insulto sagkod paman, dai malilingwan. Alagad kagurangnan nin mga hukbo. Parbalo kan suripot, naghihiling kan buot asin puso. Mahiling kumanlugod ang pagbalos mo sa inda. Ta sa imo ko ihinayag ang sakong laban, mag-awit sa kagurangnan, mag-umaw sa kagurangnan. Ta inagaw niya ang kalag, kan daing sukat sa kamot, kan mga paragibo nin marao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Tapara sa imo, tinitios ko ang pagtuya-tuya, natatakupan nin insulto an sakong lalawgon. Lawi na ako sa sakong mga tugang, dayuhan sa mga aki kan sakong ina. Takinakan ako kan pag-imon ko para sa imong harong. An mga pagtuya-tuya kan mga nagtutuya-tuya sa imo, nahulog sako. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Kaya ako sa imo namimibi kagurangnan. Sa panahon nin pagmarhay, Diyos, sa dakula mong karahayan buot, simbaga ako, sa katotoohan, kantabang mong kaligtasan. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Simbaga ako, kagurangnan, tamarahay ang pagkaherak mo. Susog sa dakula mong pagkamaheherakon, lilingya ako. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Maghiling ang mapakumbaba, asin magugma sinda. Mga naghahanap sa Diyos, mabuhay ang sa indong puso, tadinangog kan kagurangnan, ang mga daing sukat, ang sa iyang mga bihag, dain niya hinama. Mag-omaw sa iya ang langit, asin daga, ang dagat, saka ang gabos diyan na nagkakamang. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, ninhuli sa pagkakasala kan sarong tawo na ulakitan an katawuhan, kan pagkakasala. Alagad, ninhuli ki Kristo, nagkaigwanin paglaom para sa kaligtasan kan katawuhan. Hinanyugon po niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaya siring nahuli kan sarong tawo, luminaog sa kinaaban an kasaalan, asin huli kan kasaalan an kagadanan, asin siring luminakop sa gabos na tawo an kagadanan, huli ta nagkasala an gabos. Tabago kan tugon, igwananin kasaalan sa kinaaban, asin bagaman dai maibibilang an kasaalan kun mayong tugon. Naghade an kagadanan, puon ki Adan sagkod ki Moises. Dawa sa mga dai nagkasala nin siring sa paglapas ni Adan, na iyo ang ladawan kan madatong. Alagad baku siring sa pagkahulog an biyaya na itinao. Takon an kalapasan kan saro an dakol nagadan. Lalo man na nagdakol an grasya kan Diyos, asin an ugay sa grasya kan sarong tawo, na iyo si Jesucristo para sa dakol. Tataramon kan kagurangnan.
Salamat sa Dios. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kaya day kamo matakot, tamayong natatahuban na dai mahahayag, asin mayong hilom na dai maaaraman. An itinaram ko sa indo sa diklom, isabi nindo sa liwanag. An nadangog nindo kan sa indong mga talinga, iharubay nindo sa ibabaw kan mga bubungan. Dai kamo matakot sa inda na naggagadan nin hawak, alagad dai makakagadan kan kalag. Matakot kamo sa iya na nakakalaglag kan kalag asin hawak sa infierno. Bakong anduang maya ipinapabakal na barato sana, alagad mayo ni saro sa inda na nahuhulog sa daga na daitugot kan sa indong ama. An buhok nindo sa payo gabos bilang. Kaya day kamo matakot, mas mahalaga kamo kesa dakol na maya. Kaya an si isay man na magmidbid sako sa atubang kan mga tawo, ako man mimidbidon ko siya sa atubang kan sa kong ama na yaon sa langit. An magnigar sako sa atubang kan mga tawo, nenigaran ko man siya sa atubang kan ama kong yaon sa langit. Marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan homilia. Enot po an sa kuya pong pagbati sa gabos ng mga ama na yaon po digdi sa misang ini. Happy Father's Day po sa Saint Gapos. Upakan po niya to ang mga ama na nagse-celebrar kang Father's Day. Nganyan. In behalf po kan sa indong mga aki asin sa indong agom, Happy Father's Day po. Ano ang kinakatakutan ta sa buhay? What is it that we are afraid of? Ano ang nakakapurisaw sa satuya? Kita pong mga tao, linalang nin mahal na Diyos na may pagmati nin pagkatakot. Ano? Magayon na linalang kita kan kagurangnan, bakong siring sa mga robots. Ang robots, mayo nin pagmati, mayo ning emosyon, mayo ning feelings. Dahil sinda tatao maanggot, mamundo, matakot. Kita, linalang nin mahal na Diyos na igwaning siring. Kaya kita pag maugma, ngunya na Father's Day, nag-uugma kita. Nakakamati kita ning kaugmahan. I mean, since maugma ngunyan na Father's Day, nakakamati kita ning kaugmahan. Kan subago, may funeral mass po digdi alauna, si familia nakamati nin kamunduan. No? And saro sa pagmati na iyan, iyo po an pagkatakot, ang takot. No? Minsan, may mga naghuhuna na ang pagmati,
sarong kasalan, halimbawa po ang kaanggutan, ang pagmati ita na maanggot. Kada ko lang nagkukumpisal kayan sa moya madulog, Father, bendisyon niya ako ta ako nagkasala. Ang saro sa enot na sinasabing kasalan kayan, naanggot po ako. Magayo. May naguhuna na ang kaanggutan, saro ng kasalan. Actually, ang kaanggutan, sabi ta subago, saro palang pagmati kang sarong tawo. Normal sa satuya na namamatian niya to ang mga siring, na emosyon, na pagmati. Alagad, pag ang sarong emosyon na mismanage, si sa kuyang aki, taano, nakulugan mo si sa imong aki. Ang guton nga ako sa sakuyang agong father, Father's Day, utos sa inuman, nag-inom na naman. Dahil ko aram kung anong oras mauli, baka burat na naman pag-uli. Kaya pigparataraman ko, Bang iyo po, nataraman mo, namuda mo giraray, dahil kang sa imong kaanggutan. Pero, kung mamamanage mo malangan sa imong kaanggutan, pwedeng dahi ka madara ni sa pagkakasala. Kaya nga si San Pablo, sarong beses sa iyang surat, may pagirumdum, if you are angry, let it be without sin. The sun must not go down on your wrath. Kung ikangaya anggot, dahi mo pagtugutan, dahi mo paghayaan, na ang kaanggutan na ini, darahon ka sa pagkakasala. Kaya pag naanggot kita, dahil paghunaw na kita, nagkakasala na tulos. Hilingon ta, kung ang kaanggutan na ini, dinadara na kita sa kasalan. Kaya, iyon na iyan, kaipuhantang i-manage, kontrolon ang satuyang kaanggutan, ang emosyon tang namamatayan. Ngunyan, sa Dominggong ini, ang temang takot, pagkatakot, na saro man sa pagmati niya to, kaipuhan man ining kontrolon, or kaipuhan man ining i-manage. Data ini mahali, linalang kita nin mahal na Diyos na iguana ka ini. Kaya lang, ano ta kaipuhan tang bahong kontrolon? Labanan, imbis na kontrolon. Ano ta kaipuhan tang labanan ang takot pag namamati ta ini? Dahil ang takot po, nagpaparalisar sa sato. It paralyzes us. Nagpaparalisar sa sato. Pinupugulan ka ini ang satuyang pagtalubo. Pagtakot kita, napupugulan ka ini ang satuyang pagtalubo. Pag nakamati kita, dapat lalabanan ta ini. Garong arog ka itong kaanggutan. Pag nakakamati kita ng kaanggutan, dapat kokontrolon ta. So pag abot man sa takot, dapat ini kaipuhan tang labanan. Tapag daita ini piglabanan, iyon na iyan, paparalisaron na kita. Ipaparalyze kita ka ini. Sarong halimbawa ka iyan, kang elementary po baga kita, saro sa kinatatakutan ta itong apudon kita asin mag-recite. So minsan pag may mga recitation na itinato ang sa tuyong mga paratukdo, teachers, minsan natatakot kita. Baka sala ang sakuyang simbag, baka anggutan ako ni teacher, baka ngisihan ako kan sakuyang mga kaklase. Kaya dahi na sana, takot, dahi na sana nga ako ma-recite. Hanggang sa pagdakula, dara-dara, takot magtindog sa inutan, in public, takot makiulay, dahi nagtalubo. Or saro sa siguro makakarelate kita kaayan, pag dahi kita nagtatalubo, pag naiinutan kita ng takot, or pag daita linalabanan ng takot, ito pong kultura tang takot kitang magtaram ng Ingles. Kitang mga Pilipino, takuton magtaram ng Ingles. Baka ngisihan nga kita kang sa tuyang pag-iriba, wrong grammar man nga ang sinasabi ka ini, sala-sala man nga ang sinasabi ka ini. Kaya, kita baga nakakaintindi, pero dai nakakataram. Kaya takot kita magtaram, hanggang ngunyan, dakula na kita. Nakagraduate na kita ng high school, college, Carabao English pa man giraray kitang mga Pilipino. Nadaraor na inutan kita ka itong takot. Kaya pag may takot, uyang ngunyan ang pagirumdum kan Dominggong ini, ikadosing Domingo kang ordinaryong panahon. Nadangog niya to, makatulong beses sinambit sa Ebanghelyo, daig kamo matakot. Sabi sa Ebanghelyo, si Jesus nagsabi, daig kamo matakot. Enot, ikadua, sabi digdi, daig kamo matakot sa inda na naggagadan nin hawak asin kalag.
nakakagadan nin hawak, alagad dain nakakagadan nin kalag. Ikatulo, kaya dai kamo matakot, mas mahalaga kamo kesa dakol na maya. Tulong beses. Actually, sabi kan mga biblical scholars, ang tataramo na dai ka matakot, do not be afraid. Nasambit sa banal na kasuratan nin 365 times. Biron mo yan. 365 beses sinambit ang tataramo na ini. Kung hihilingon ta po, ang sarong taon, igwa po ning 365 days. Garo bagang sinasabi sa satuya, nin mahal na Diyos, na urual daw, dai ka matakot. Dai ka matakot. No? Kaya, giraray, mabalik kita sa kahaputan. Ano ang kinakatakutan ta sa buhay? Kita pati iba-iba bagang kinakatakutan ta. Ano? May mga tawong takot sa ido. No? May mga tawong takot sa tubig. Ano? Ang apod ta sa sainda, hydrophobic. Ano? Hydrophobic. May mga tawong takot sa height. Ano? Ang apod ta sa sainda, acrophobic. No? Pag may mga tawong takot na maglayog, ano? Takot magsakay sa eroplano. Ang apod ta sa sainda, mga aerophobic. May mga tao nga ning takot mamuot. Takot mamuot, takot ma-attach, makulog pag nawawara ang sa iyang namumutan. Ang apod ta sa mga taong iyan, philophobic. Ano? Philophobic, takot mamuot, takot ma-attach. So kadakol kitang kinakatakutan. Kaya lang, day mahali ang pagmati. Ta imagine, kung mahapot kita, ano ta day na lang hinali nin kagurangnan ang takot? No? Ano ta day na lang kitang linalang na mayo nin pagkatakot? Ay baka gabos kita mga matitibay, digdi mayong kinakatakutan. Baho ngayon po, baka gabos kita digdi palaban. Imagine, kung mayo nin takot ang lambang saro. Kaya nga ni, linalang iyan nin mahal na Diyos, na nga ning magtao ning kaayusan man sa satuyang buhay ang pagkatakot. Kaya lang minsan, kaipuhan ta ining labanan. Kung daita man kayang labanan, minsan may mga bagay na kinakatakutan ta na sa hiling ta dakulao na maray, as in daita kayang atubangon, daita kayang lampasan, or daita kayang agihan. Ang ebanghelyo may pagirumduman giraray, or ang satuyang mga babasahon. Enot duman sa enot na babasahon, sa libro ni Propeta Jeremias, si Jeremias po nakainkwentro ning takot sa kapalibutan. Ano? Kadakol ning takot sa iyang kapalibutan, sabi digdi sa enot na babasahon. Sabi ni Jeremias, tanadangog ko ang mga balubagi nindakol, pagkatakot sa palibot. Ano? Kadakol pagbalubagi, pag-insulto sa iya, makatakuton si sa iyang kapalibutan. Alagad, dawa na makatakuton ang sa iyang kapalibutan, dai po siya nagpadara sa takot. Taano, kaibahan niya ang kagurangnan, igwas siya nin pagsarig sa mahal na Diyos. So ibig sabihin, tanganing malampasan niya to, itong sa paghuna niya to, daita kayang lampasan, natatakot kitang maray, dakulao na pagkatakot, uya, ang kagurangnan nagsasabi sa satuya, magsarig kita sa saiya, magsarig kita sa mahal na Diyos. Ano ang kinakatakutan mo sa buhay? Magayon, kung kaya mo, lalampasan mo or malalampasan mo. Kung sa hiling mo dai mo man kaya, uya, an mahal na Diyos. Nagtataw kang sa iyang sadiri, tanganing sa tuyang pagsarigan. Pero baga itong kang elementary po baga kita. No? Pag kang elementary kita, minsan, alam mo, grade 1 kita, pag may nakaiwal kitang mas dakula sa satuya, obviously, takot kita. Ano? Pag dakula sa satuya, ay, dahil ko yan kaya, takot ako. No? Pero pag dakula ang kaiwal ta, tapos aram tang igwa kitang kasurog, no? Si kuya ko ngayon man sa likod ko, si mama ko ngayon sa likod ko, minsan hambugon kita. Ano? Minsan nga ni dakulaon pa, an kaiwal ta, kang elementarya kita. No? Dahil kang suporta, kang tawong yaon sa likod ta, si satuyang tugang or si satuyang magurang, or minsan si kaklase ta mismo or amigo or amiga. Siring man po kaiyan, kung igwaman kita, nindakulang bagay na kinakatakutan sa kinaban na ini, asin sa paghiling niya to, daita kaya, uya, ang mahal na Diyos,
itinatao niya ang sa iyang sadiri, tanganing sa tuyang pagsarigan. Mga tugang, sa Dominggong ini, mapagirumdum kita kan pangapudan, kan mga babasahon. Totoo, day mahali ang takot, pero kaya ta ining labanan. Kung makamati kita ng takot, labanan ta. Kung sa hilingtang day nyato kaya, magsari kita, magpatabang kita, magpasurog kita sa mahal na Diyos. Matindog po kita sa pagpahayag nin pagtubod. Makakamhang kaglalangkan lakit asin daga asin ki Hesu Kristo aking buktong niya kagurahang nanta ipinangidam hulihan Espiritu Santo namundag ki Virgen Maria pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato tinako sa krus nagadan asin ilinubong huminilig sa mga gadan kani katulong aldaw nabuhay liwat alay sa mga gadan suminakahat sa nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan haleluman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahaba nin mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, tiripon bilang komunidad sa pagselebrar kan misteryo nin satong kaligtasan, mamibi kita sa Dios, Ama sagkud paman, na daing sukol an pagkamo at sato. Sa lambang pag-arang sabihon yato, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin an gabos na inapod, na maggiya sa banwaan kan Diyos. Darahon an katawuhan sa pakamidbid asin pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, mag-ako kan grasya na atubangon na may kusog buot. An mga kadifisilan, hulikan sa tong pagtubod sa Diyos. Na danay na nagsusurog sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga dukha, an mga inaapi, asin mga nabubuhay sa diklom nin pagkatakot,
pagmakulgan asin tabangan niya to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga biyadi, makamate kan nakakaumay na ranga na si Kristo sana an makakatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga paratubod na gadan na hulis sa mga paghinguha ninda sa kinaban, mag-ani kan premyo sa langit nun nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Langit no nama, ikaan burabod kan gabos na buhay, namimibi kami na paraon mo ang kadiklumanin karatan sa samong puso, asin panoon mo kami kan kaliwanagan nin sa imong mga bendisyon. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ang sakripisyo nin pakipag-ulian asin pag-umaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawing ini, magdulot nin pusong nakakapagaya-gaya sa imo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan, sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos na danay asin minsan saen,
Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Nakakagumiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsik kan sa imong pagkadiyos, at ngani itinagama mo ang bulong sa samuman sa ng pagkamagagadanon, asin kun ano an ikinapahamakan mga nawara, iyuman an ilinigtas mo sa inda, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin magkairiba na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ni, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Pagkabuhay mo iwa, ipinapahaya, sakot na ikaw magdako.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, panalo ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. Ansa mong kakalon sa ruala, itao mo sa nguya-nguyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan.
kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan, mantang kami naghahanap kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imuan kahadean, kamurawaya sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace. Maluhod po ang gabos. Uya, an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag, mauumayan.
Matiklod po ang gabos. Matiklod po ang gabos. Pamibi para sa Jubileo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang pano nin pagpapasalamat. Mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ikaan samuyang naging pailihan, sa lambang momento kan samong kasaysayan, an sa imong grasya padagos na nagsusumpay. Heso Kristong kagurangnan, dinaog mo ang kagananan sa paagi kan krus na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, an henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso asin mga laiko, na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, baguhaan sa mong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa Jubileo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madaramilugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo sa mga jóvenes na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang paggirumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog, nin pagtubod para sa mong komunidad, asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin anggustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos, ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Matindog na po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak asin mahal na dugo, namimibi sa imong pagkaherak, tanganing ang sineselebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Matukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Enot, second collection, and second collection para sa satuyang padagos na pagpakarhay asin maintenance kan sa tong mga fasilidades. Salamat po. Ang salamat po sa gabos. Salamat po sa gabos na nagsimbag sa pangapudan kan sa tong arsobispo, natabangan ang mga tugang niyatong naapektuhan kan makusog na linog sa Mindanao. Salamat po sa saindong limos kan nakaaging Domingo. Pagsuportas para sa bukasyon, padagos na nangangapudan sa mga parokya na suportahan ang bukasyon sa pagpadi. Tabangan po niyato ang mga seminarista kan sa tong parokya sa saindang mga pangangaipo. Pre-seminar, sa petsa 4 asin 5 kang Hulyo, magkakaigwa po liwat ning Parish Renewal Experience Seminar. Iniimbitaran po itong daipa nag-undergo kan nasabing seminar. Magrani na lang sa siisay man na miyembros kan PREX para sa ibang kahaputan. Pagtiripon kan mga SKK coordinators gikan sa manlain-lain na barangay na sakop kan sa tong parokya. Sa Hunyo 27, aldaw na Sabado, magkakaigwa po nin SKK Orientation Seminar ang mga coordinators kan SKK o BEC sa satong parokya. Inaapudan po ang mga barangay pastoral officer, barangay council officers na magpadara nin
representative nagikan sa saindong barangay. Tabi ipadara an pangaran kan sa indong representante sa opisina kan sa tong parokya. Sa tuya pong suportahan an BEC program kan sa tong parokya. Si mga may birthday po, siring man si mga ama na yaon, digdi po sa inutan para po sa pagbendisyon. Si mga may birthday, saka si mga ama, ngunya na Father's Day, digdi po sa inutan para po sa pagbendisyon. Okay na yan? Okay na yan? Iduko po ang mga payo. Bendisyon para sa mga may kumpleanyo o birthday. Matindog pan gabos para sa pagbendisyon. God of all creation, we offer you grateful praise for the gift of life. Hear the prayers of your servants who recall today the day of their birth and rejoice in your gift of life and love, family and friends. Bless them with your presence and surround them with your love, that they may enjoy many happy years, all of them pleasing to you. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. Bendisyon siring man para sa mga ama. Almighty Father, He created heaven and earth. You have given your Son Jesus, who is the Redeemer. You chose to entrust Him to the care of Saint Joseph, who is His Father. We ask that you bless the fathers gathered here today. May the blessings of the divine be upon you and fill you with strength. May the Holy Spirit grace you with love for your spouse that is faithful and trusting. May you establish a family that thrives in harmony and becomes a pillar of the Christian faith. Grant them the strength that comes from your gospel so that they may themselves become witnesses of Christ to others. We also remember now those, Father, who work in other nations, yet remain close to their families, living in peace and security under the protection of our Mother, the Virgin Mary. We ask this through Christ our Lord. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan sa tuyang masasaksihan, ang presentasyon kan Parish Youth Ministry. In connection po ini kan sa tuyang pagselebrar, kan dakulang selebrasyon para sa ika-450 taon nin anibersaryo kan sa tuyang parokya. Taptapan niya to sinda. In the shadows of our ancient walls, a story starts to unfold. 450 years of faith, a legacy more precious than gold. Mula sa binhing itinanim hanggang sa itong pagyabong, saksi
Pati ang langit sa biyayang sa angin ay dumadaloy. Through the trials and the triumphs, your mercy stayed the same. Our ancestors' devotion still flickers in our name. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sa apat na raan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming baon. Hindi sapat ang manatili sa loob ng ating simbahan. Tayo ay tinatawag na maging liwanag sa sanlibutan. To the broken and the weary, to the lost and the oppressed, we carry hope and healing, that the world may be truly blessed. Isang sambayan ang naglalakbay, tapat sa iyong utos, pag-asang walang hanggan, sa biyaya mo'y lubos. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sa apat na raan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming baon. Apat na siglo at kalahati ng pasasalamat, pananampalatayang buhay sa Diyos ay nararapat. Yesterday's grace, today's mission, tomorrow's legacy. Witnesses of the gospel for all the world to see. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Renew, reach out, rejoice in the Lord. Sa iyo ang papuri, ngayon at kailanman. Amen. Matindog po ang gabos. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo, asin magdanay sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.